Mar-or, aqbur lar nga-eu beu. Aqbur aqdui pyaq aqdui yeur ma jaer aqbur. Aqdui nawr aqyawfmaf aqyuif mawf mae ma. Aerkhawf aqdui pyaq aqdui-aq boeqdzaq jir mirnae, aqdui pyaq kharshar lof-aer cawq maqbif gar le ma. Ghoe, aqjox ghae laf bur-or. Ghae dov-aq jir mirnae aqdui pyaq aqdui maqmuiq pyeuf-eu nga ma. Teumirnae aqdui pyaq shar lof-aer aqyawfmaf maqbif mawf nga. Bur aqdui dui saef saq-euq nga. Aqcawq har bif lof ya anq nga bur-or. Aqdzaq dzaq-ir ma. Aqma, aqma-or, aqma aqjeq-aer ma, aqma, aqma. Aqma jav, jav ghaq tiqpov yur ma. Aqma, aqma, aqma maqgar mya le ma. Aqbur-or, aqma tiqjeq maqpar ghae mya, nuinoeq tsaqtsaq bur, maqgar lar mya bur-aq. Aqdir dirma maqgar mya ma-awq. Dar-or, mar-or, yamawr jawr nga-ir. Aqgaf tiv jir-a laer-eu, aqtav jawr-aer maqnga beu. Aqda-or, aqma-or. Aqma-or, heujeq-a ma, aqli nae sanqbof tser lar jawr-eu tiq smq mawr dov lar aqda. Aqda-or, ngar aer maqngeur-a laq, arnya aqli pyaeqnya mae nar ngar aer maqlawr-aer, iqnan smr siq dov lar nga jeq, laqkhaq yawcaer nya aer lawq laq, ur yawnya nga aer. Aqda lof-aer-euq nya, aqda dui nga, aqda dui nga. Lar-awq ma. Laer aer mae aer lawq, nawqda dui-a aer lawq. Aqda aqli tiqli jawr-eu sanqbof tser dar dzawq mirnae, nuikhanr shir gar nae aqda laqkhaq caer gar nae aqli-aq. Teulof nuikhanr shir taef maqgeuf nya de da-or de, arnya aqli tiqjeqpaq janrnaeq maqngeur-a de. Aqjeq awqni yeur naeq maqngeur-a aer lawq li-aq, aqjeq geufmawr nya aer-a, aqjeq geufmawr nya li. Aqma ma ma dir yeur naeq ma. Yeur naeq ma, yeur naeq ma. Aqli jaqlaer jeq mawq yeur mawf-ir-a ma. Nmr maqpyeuf nya paq, maqpyeuf nya taef aer lawr de li-awr de, aqjeq geufmawr nya laer aer-awq bif ma. Yawqjeq yawqsar lawq de. Tov nar, aqda aqli-aq tiqjeq maqgeufmawr nya ma. Aqda hawr nae aqma nae bifnaeq aqli laftav tiqbyan tiqlof jav mae ma-or da-or. Aerkhawf ni aqli-aq, ngamaf cawq nae jaqbyawq dawrbyawq bibyawq-aer mawf nya da-or ma-or. Aqjeq nga laer dur maqlawr teu taef-a, ya taef-a, ya taef-a de. Aqma hawr nae aqda bi ir ma laq ma-or. Bi ir taef-a, bi ir taef-a. Aqgar hawq laqcaer bar ngar bawq taq. Ngar bawq arlor deuq gar nmr jeq arnav muiq ngar bawq sher arlor. Gar bawq dae baq dur nga-iq. Teu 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 arjeq muiq ngar bawq teu gar dae baq dur nga-iq. Teu gar dae dae ngar lof-e. Ngar dae muiq ngar dae lawr bawq. Ngamaf-aer dae-awr ngamaf-aer ngamaf. Daebuq dae-eu, haer taq dae siq ngaq dae ngaq-aer ngaq-aer, haer taq mawq siq ngaq-aer ngaq-aer, nar muiq gar bar aer muiq-aer. Arlor, arlor, maqdae nar ya tir-awr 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 tir-awr. Aqjeq aer mae, jeq maqgeu nya jeq jeq jeq. Barcaev barcaev. Barcaev nae. Caev caev caev. Dzaq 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 dzaq. Dzaq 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 dzaq. Lur-ir-awr laqma gawr suqsaq-eu jir-a nawmaf yaw yaw pov dzaq-aer gawr. Dzaq-ir ma. Dawqtsav jir peugar. Parya-ir siq mawr-a, teu nar ngar parya-ir siq. I like 'em moving, moving. I like 'em moving, moving. I like 'em moving, moving. We like 'em moving, moving. She like 'em moving, moving. We like 'em moving, moving. They like 'em moving, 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 moving. Aqyuif butawv maqnga laf teu. Ngeur ma nae nyir-awr aqyuif burdaw mar nae. Aqyuif burdaw lar-iq. Nyir nanr-euq lar-iq nyir-aq. Maqmawr mya mirnae yawduir mar muiqlar nga lawr. Tov-aer nya taq aqnyir-aq yawr yawr mqpar muiqjeq-ar nya nae-eu nyir. Muiq-ar nga yawf muiq-ar-euq. Aqnyir nyaf ghae-euq aqdui aqkaq tsawrjeuq miqcoeq dm taq nae uqcoer coer taq-awr yawduir tsaq-aer nga nyir-aq. Aqyuif burdaw aqduimaf pu-anr yaerkuq aqpoeq lawrgar ghoflar-iq laq. Aqyuif jir ni-euq aqduimaf aqkaq pu-anr yaerkuq aqpoeq lawrgar ghoflar-aq mar nae nyir-awr. Tov maer tiqkawv lof-ir ma jawq. War-iq, aqnur nar aqgar ir nae ghoflar-iq nur-or. Aqnur burdaw nar aqpur aqmyan ghoflar-iq nar. Mirnan ghoflar-iq le. Ngar bawr lafceuq bi gar ir nae ghoflar le. Aqnur miqcur-awr nawqma jawrshar dov-ar maeq-eu nur-or. Nymr nmr jawrshar dov mae nmr-aq, aerkhawf ngaqma tiqkhaeq maqkaq uqduq muiq nya laer tov shaq le. Nymr ni ngaqma nuiq-aq dawq mir-aer daqceuq bi ir-aq kawrma ir nae kawrma ghoflar-iq nmr. Or, nymr nawr jir ni-euq nawqma tiqghaq bar nae yawqjawr navni ngaq dawqdawr ya saq mae nmr-aq. Ngar lafceuq bi ir nae-euq ghoflar nar nawq-euq kanr lar anr ma nmr de. De nmr, jawr-aer navni ngaq irkanr tiqpov larkeuv de. Larkeuv ma. Gar-aer deuq-aq, gar-aer deuq taq maeq deuq-aq. Aer maqluf coer-aer mae kawr hawr le. Ngar bo ma de. Nawnyaf nymr gawq mq gawq jawr-a de. Kawr pov mawr laer gawq. Teu nyaf. Aqjeq-aer aqcir paq-awq. Yawqlaf-aer bawjir-eu baqda bar nae mae bawjir. Arlawq, nawr suqsaq mirnae aqcir paq arlawq aqjeq suqsaq jav nya-eu nawr. Yawjanr. Nymr caev byov, nymr byov khav taer har ngar-or. Aqjeq-aq, aqjeq pyeuf-a, aqjeq ghae nga. Mirtsaq taef nga, mirtsaq taef nawq mya. Mirtsaq gar laf gar laef nga lor. Arlawq suqsaq-aer aqcir paq nawq tiq arlawq suqsaq-aer-a. Nawr suqsaq baqda bar bar aqbur miqdaf caev byov shawr mae. Aqjeq laer? Aqbur miqdaf caev byov shawr mae. Or, nawq baqda bar caev byov nga hae, nymr mawr nymr bar caev byov, nymr bar byov-ir beu. Uqshoe mawr nymr byov-ir. Naef ngar nar naef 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 naef. Maqngar-ir. Aqdir aqdir aqdir. Tsawrhaq-aer-eu cirpaq naef maqngar laer, tsawrhaq naef maqngar le, tsawrhaq-aer tsawrhaq-eu teugar hawr-ir teugar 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 teugar. Tsawrhaq mr-a. Gar naeq ngar caev-eu, teunav muiq ngae sher. Arlawq guqcoer-aer nawr-aq, naeq mr-eu coer-aer taqlar taqghae-awr nawmaf beu. Yaqyo aqli nga. Yaqyo aqli mir-ar nawr, yaqyo aqli yaqmir aqbur nawr gawr ter-ar laer shir-ar nawr. Ngaq nuima teunav nar noeqtmq laf-eu aqbur. Arlawq doe yawqpov yawqnmr mqpar bi lar nya-eu nga. Jawr, ghoer ma jawr. Bo jeq maqya-or, ghoer ma. Or, aqnmr burdawr. Aqmuiq-or, jawrshar dov-aq mya lor muiq-or. Aqmuiq-aq, tsawrmawq mawq-ir mirnae teq dar nar lar laer teq nar taqler laer ghoer taef mya. Aqbur-euq aqbur dawq-euq dawqcar ya, aqjeq narhaq muiq nya lor bur-or. Hae, aqmuiq-aq teunav mirnav jaceuq nya saef mae nawq, aqmuiq aqbur mqpar tae mir nya aqbur nae-aq. Nar tov aer nya mae. Miqcur-or, aqsur-aq maqsiq nya aer-eu aqduimaf tiqpur jawr yaq taef ngar de, khoerngae ba aqduimaf yawshaef yaq-anr ngae lawr. Lawrbawq ya lawrbawq ceuv ceuv dawqcar yuir yuir gur gur car nawr maqpar noeqmawr nya mya lor teu. Ngeur mae bu ngeur mae. Euq lawr euq lawr euq lawr, tov taef nga lawr. Nawr dawqcar yawshuif janrdov laer aer mq-eu nmr. Ngeur ma nawr ngeur ma, ngar dawqcar ya yawshuif janrdov-aer ta ngeur ma. Ngar nymrjawr luf-eu smrmuiq-aer pyaq kanr aqyawf pyaq saeqdanq lawr. Dawqcar car car heulof mrmyawf mrba jawr-a aqyawf pyaq nae cawba naeqlaf-ar nae, nar dawqcar ya janrdov naeqlaf mir ngar nymr lof ya pyeuf-ar-aq nmr. Nawr dawqcar car nuima anr lof-aer guiqlanq dawv huiq-awr ngaq nmr-aq. Ngar aqbyanr tiq ghaq lawr nga bur-eu, ngaq bur jir nawq lof bipyeuf mawf mir-a. Maqbyaer nya nar maqbyaer nya jeq mae, ngaq tersar maqmuiq-eu. Nuima ur nae-euq laejae nar maqpyeuf ler nya laer tiqjeq maqjav nmr-anr mrmyawf mr-aer jeq aqyawf jeq nar pyeuf-ir nya mae. Ngaq bur aqyawf muiq mae bur-aq maqsiq nya ma bur-aq. Aqma tov-aer nya maqngeur gar. Tov-aer nya maqnga, ngar khawfni tov laejae nae pyeuf-ar taef ngar ma nmr. Laejae nar pyeuf ler mae bur-aq. Maqpyeuf ler nya ma, maqpyeuf ler nya. Aqma. Aqma. Jeq ghae nya mr-or. Aqma. Aqmur-or. Teunav mirnav yawnar mya-eu mr-or. Ma. Tiq nar nar taqler mae bur-aq. Aqma tov nar mr yufyar tiq haeq nar ma de. Aqcur-awq, nawqma nargawr haw nar-aq, ngaq-anr nuiyawq yawr dawq lar maqngeur nya le. Khoerjeq-awr nawr meuq-anr oe nae-euq jav ghaq yawmuiq mr lavsav le nmr, nawqma maqgar lar paq laer noeq mae. Awqjeq ngar dawq tov noeq kuq ma taq, aerkhawf aqnymr janr paq maqsiq-aer nmr-a. Miqcur-awq, nawnyaf maqyaq meuq-eu bae oe ka de. Nawnyaf maqyaq jawr nya gharduq, ngaq-euq smrmuiq bae ngar aernaeq ma. Yawmuiq mae nmr. Pyeufler nya paq ghae mae lor. Meuq-ir nar khawf pyur nya jir mirnae, nymr-aq daeyar mr khawf ni tiqjeq maqmr pyeuf nya mirnae, pyur lanr duq jav nya. Teumirnae meuq-ir-awq ni yawshaq. Pyurshuir garkawv-aq, teunav mirnav maqpar ya sharnoeq-ar nawq-eu nmr. Meuq-ir keuv nar aqyawf yawf tov pyeuflar taef-a. Meuq-ir keuv nar nawq-euq ghaq laqtaf gar mr duq javlar ni khawf ngar povnaeq ma. Ngamaf nae-euq dawqcar car saeqdaq bae tiqpov taef mr le-awq. Nawr khawfni dawqcar car-eu nuima mr nga nmr-awq. Dawqcar car mr myawq teu hmq nawr mr-awq. Aqnmr, nymr lof-aer nar ghaq bif-eu noeqmuiq mya. Aerkhawf nawr aer lof-aer dawqcar car-eu aer-eu gar teu hmq pyeuf nyir paq ghae nya lor. Pyeufler nya mae nmr-aq, pyeufler nya mae. Nawr khawfni-aq dawqcar car nuima ur-eu lof-aer dawqcar car tsawrhaq tiq ghaq ghae-euq pyeufler mawf-eu mae nae. Pyeufler nya mae, aqyuif aer dzaeq-aer. Ngar pyeuf mawr nar maqtser, ngaqma nargawr lavsav taq mawf teu ngaq ngaq-anr duq gar huiqjeq mir-a. Ngar aerluf khaq nawnyaf maqyaq ni nyaf maqyaq laqtaf aerluf ngar nmr-eu. Meuq-anr ir nar nawqma nargawr khawfni lavsav taq nya. Nar khoernar nawr nuima ur-eu dawqcar car gar khoer hmq-anr mr ba jawr-eu khawf nya. Nawq bala arsiq poeq muiq muiq ya mae. Nmr mya lor ngar aer-eu nmr-awq. Nawr aerkhawf jirjir ni tsaq mae nmr-aq. Aerkhawf ngar ngaqma nae tiqpov jawr sawr haw de. Tawr nawr aqgeu nan of ler le. Ngar laf nmr-awq. Ngar-aq nuishawq nan nae of-ir ma. Pyeufnya nar nawnyaf maqyaq nuishawq nae ngaq nae tiqkawv lof bi can tae le mawf mya nmr-aq. Aqyuif-awr, nuinoeq maqya saq, aqyuif burdawr nae ir nar yawmuiq mae. Ngeur mae, ngeur mae. Awq lar nmr-aq, ngar tawv nawq nae caw tae le nya paq-aer le jeq taef nmr-aq. Ardov, ardov, ghoer shaw lar-e laf? Ghoer laer ma. Ardov, myanr-aer lof garkawv jawrghaq shaw-e laf dov. Awq, jawrghaq shaw maqnyir-aq. Ghoer laer ma-eu. Ardov maq, mirnan nan jaqbyawq dawr pyeuf pyeuf-aer jeq lawr ngeur mae laf? Awq, ngeur ma nyir-aq. Bar ardov maq ba dartav ghofdav ler. Ardov jeq aqnyir khawfni maqkur nga. Ardov bae aqnyir jaqbyawq dawr pyeuf pyeuf-aer gar ir mawf nya laer aqnyir ardov bae aer haw taq maqlawr. Awq, ngeur mae nyir-aq. Aerkhawfni ardov maq aqli deuq taef le mirnae aqnyir bae sheuqcawq maqtsaq jeq nga laer ardov maq aer. Ardov aqjeq maqtsaq ardov. Ardov de aqnyir nuima paer sawr mya. Aqnyir aqnyir taq taq. Ardov iqnan aqjeq arnav ardov siqnya ma laf? Awq, iqnan 11 nan aqnyir de. 11 nan laer aqnyir siqnya maqdov-aq. Iqnan aqjeq arnav-a le dov aqnyir nawq bae. Jeq arnav dov. Sharnoeq-awr serdov nawr. 11 nan-aer nya, 11 nan. 11 nan 12 nan maqpyeuf nya nga de. Ardov de, aqnyir nuima paer shaw mya. Ardov iqnan 11 nan-aer de. Ardov aqjeq-aer banq aqnyir-or. Ardov aqnyir bae taeq-aer nir gha sher. Iqnan aqnyir daefle-aer nan ardov ngaer nya laf. Aqnyir ardov bae aertaq maqlawr. Ardov ngaer nya lor. Ngar laf nyir-or. Ngeurmae ngeurmae. Teumirnae iqnan ardov laer aqnyir laer tiqgar baw-ir nae tiqjeq tiqjeq-aer ma deur. Arjeq-aq, ardov maqdan nya. Aqjeq maqdan, ardov aernar, uqaer nuq jawr kawv keuv jir maqaer mq laf. Ngaq da ngaq bae mrmyawq tiq mq haer taq le. Gar dzer yaf de. Aqmuir-or, nawnyaf maqyaf yajawr-eu aer-eu nymr heu nymr-aq, heugar heu nymr mae. Heujeq lawnmr-or, ngamaf smrmuiq-eu lafsawq ha ngeur deuq bijawr-eu laer-euq tsovnaeq taq-eu nymr mae. Aqduimaf taef maqngeur, aqcawq khawfni ghawqmya jawr mae nmr. Teumirnae yawqha irkanr lawr noeq nae jawr de tiqjeq keuv khanq taqlanr. Nawmaf mawf-eu jeq jav nae, geufmawf-eu jeq loq-eu jeq jav nar khawfni-aq, yawbya caev caev aer nya mae de nmr de. Nganyaf maqyaf-anr heulof janrnaeq laf-eu guiqlanq huiqmya bo. Aqbur guiqlanq huiqmya laer aer-eu maqloq-ar nawq-anr mr. Aqbur khawfni nawq-euq aqbur-ar lof nawq nae baw aqbur-ar lof-euq noeq nya mae mr de. Teumirnae nymr nawnyaf maqyaf-anr ghawqnaq bi nav laer-euq, arjeq nawnyaf maqyaf laftav jawrduq laeqhmq taq jav mae. Hawqkawr dui ghae sheuq ha naeq nya de. Nawnyaf maqyaf. Bar deuq muiq-aer nawq nae taq bar ma-euq. Arhu arhu nya. Aqbar nav nar dae nya geu-aq, aqbar dae caf tsawrhaq geuf-awq nga nawr-aq. Aqjeq hawqlof-aer aernaeq gar pov-awr, armuiq laer-a. Yawqnan nav ghaq taev-awr jawr mae nar uqcif yawq-a. Mawrdo maqya mawr aqbar mq yur caev ghawqnar nuima garpav gar mya nga. Tov-aer mae nawr-aq. Aqbur armawr mawf ja ma nga maqya mawr le. Jawr janr ma. Maqya noeqshaq maqya noeqshaq mawr jir-a. Shir tsawrhaq myanr nar ngae mae lof-aer, yur-ir tsawrhaq pov nar mawrlar mae. Teughaq keuvni-euq povmawr-aer paq-aer pov nga. Jawq pov-aer ma tov nar. Aer pov nga. Pov nga nae. Nawr iqnan-anr nae irnmq yawr ganr nga nawr. Awq, nawr aerlof nar ngar yawqnan yawq irnmq maqganr nga-iq. Nuinoeq-a nuinoeq-a. Teunav jav myaq-ir ta. Jawq pov-aer ma. Pov nga nae. Ardov smrmuiq-awq, heugar heu maqmyanr kaq-anr aqnyir jadov jadov jawr miqcur laer kur-eu ghaq mae. Aqyawf nar-aq, khoerngae yaqyar ngae aqnyir maqnae tiqkawv lof jawr-eu. Janrtav nae kur daef. Nar-aq, ardov-euq lafsawq deuq bijawr laer-euq aqnyir maqanr tsovnaeq-eu nymr gawr ghae, aqnyir miqcur aqyawfnyaf maqya gawr gawr jawr taq ma. Awqlawr awqlawr, ardov siqdar-awq tersar sar-aq dov mae. Aqyawf tersar-aq yawmuiq mae dov-aq, teugar teugar-aq aqnyir aer caev peuq ma. Aqnyir dov laejae ma dov-aq. Ngar laer tov nar tersar tiqpov tser haw lawr. Ardov, tov nar-aq aqyawf tersar tiqpov taer tser haw-awr maqmuiq nga lor dov. Awq, tov nar-aq narhaq taef nga. Aqnymr, tov nar-aq ardov bae tiqpov car byan nya sher ma. Saq-euq saqyanq bar nae nuima nyir luf ngae, gaq-euq saqyanq par oe ur sawr mya. Aqjeq pyeuflar-eu jir ngar maqsiq mya. Gaq-euq nuima maqjir ni noeqshaq luf ngae, nuima ur-eu lof Aqyawf tersar aqjox ghae nya deuq. Mqmya mqmya. Tov nar ardov, ngaqnmr bae-euq gar bi mr ma laer nga lawr. Tov nar bi mr-awq lawr. Ardov khof maqmya. Aqnmr tov nar ya laejae dav ngar ma. Uqtur mae banjeuq. Uqtur taef maqjawr paq-awr yawf beu. Ngar noeq aqyawf pyawq nymr gar jir gardanq-eu tsanr jav paq-eu gar, gar uqtur jawr paq yawf gar nae of-ir miq lawr-iq. Tsaq mya tsaq mya nawr aer tsaq mya. Tov nar jawrgar gar tir tsanr haw-ir ma. Jawr. Jawr. Yaer iqnan, bawjeuq bar nae aqbur gur-aq aqjeq puq saef gar mya. Aqjeq ngae saef mya tirpaq. Taqler siq taqler siq. Aqgawr nyaq jawr ngar, aqgawr nyaq jawr aqbur nyiq bur. Maqnga maqnga. Ngar teunav mqtser muiq-a. Teunav mqtser muiq-a. Teunav muiq mawr taq-eu. Tov jeq mawr aqyawf nya le narhaq-ir taef aqgar jawr nga laer-iq. Ngeur mya ngeur mya. Jawr. Narhaq-ir muiq-a. Jawr. Haer, aqnyir-or. Aqnyir bae-euq ardov artiv narhaq mawr nya-ir. Aqjeq narhaq aerdov narhaq ya mae. Heugar jeq pov pov. Aqnyir-or. Aqnyir-eu ngamaf gawr pyeuflawr mirnan nan aqbur tiq ghaq mawr. Aqyawf tsawrmyanr. Aqsur aqbar siqnya-aer maqngeur-awq. Arlor, aqmaq siqnya gar ngar aqjox bar narhaq nae yawma. Nar-awq. Ngamaf aqbur laer kur-a le. Aqbur pov lar laer. Arkuv kur aqbur teu myav myav jawr aqsur bae pov lar laer aqsur siqnya. Ngeur taef ngeur aqbur myav jawr aqjox pov-aer nawr tsawrmyanr-euq maqsiq nya gar aqyawf aer-awq ngeur myav-awr. Noeqdov ma noeqdov ma. Jeqpar noeqdov-a. Pyur baf bif-aer myav ghae. Aqjeqpar pyur baf bif-aer maqsiq nya. Tov-aer mae bawjeq-aq. Maqsiq nya. Hae nyir hae teu aqbur-aer. Yawmuiq-a bur mawr mawr-a. Siqnya ma siqnya ma. Ngeur mae aqnyir-or. Ngamaf puq jawr mae ghaq Miqcur laer kur-a. Miqcur. Miqcur. Jeq nya. Hae Miqcur laer kur-a jeq. Heu aqnymr aqgar jawr-a nyir-or. Maqjawr dov. Maqjawr-a jeq. Aqgar jawr-a nyir-or. Awq, aqyawf nymr gar paq jawr mae dov. Aqgar jawr par-ir aqnyir-or. Aqtuq jawr-aer maqsiq dov. Aqgar jawr-aer maqsiq laer. Maqya noeqshar maqya noeqshar banjir-or. Yamawr aqkar nya. Guiqlanq bi huiqle ma de nyir-eu de, yawpov yawmawr ma de. Ardov ha uiq kar ma de. Hello. Aqlaer-or. Bar cawq yawqkhanq yanr jawr tsawrhaq tov laf nya-aer aqbur yawmuiq muiq-aer geufmawf nya-aer le. Nawr pov naeq nya ma-or. Nymr-aq, povmawr lar-aq yawzaq le nymr-aq. Aer-awq nymr ngar laejae nae pov naeq myav-ir la de. Arpoeq-aq mr-aer taf bidzaeq ma-aer mae. Tsawrhaq keuvni ngaeq-aer myaq nar ngaeq-aer muiq mae jer. Ngar laejae nae pov naeq ma de. Dov taef ma de. Pirbaf ya za mir-a yur pov-a. Guiqlanq maqjir mir gaq-eu garnae, yawqghawv irshawr mya nymr nar tiqghaq nae ngoer ma. Byaerdzae yawq, gar gar nae byaerdzae yawq. Nawq-euq gharduq gardanr maqtsoeq ngar, yawkawr maqaer byaerdzae naeq yawq. Ngaer byov yawq, gar gar nae ngaer byov yawq. Nawq-euq nuima lafkhoer taqpar bi jawr naeq lawr. Guiqlanq maqjir mir gaq-eu garnae, yawqghawv irshawr mya nymr nar tiq ghaq daef ngoer ma. Aqbur myanq mr-aer aer-eu nga lafbur. Iqnan mqpar ir ma ma. Aqbur-eu aqma ur nar mir-a, aqma maqya noeqshaq-ar myanq mr aqbur-aq. Aqbur gharduq tiqjeq maqya noeqshaq-ar ma. Aqbur aqma gharduq taef noeqshaq taef beu. Aqbur ir laftav, aqma har huiq dzae ghaq mir-a, aqma jawrshar dov jawr de, aqmyan jawrshar dov jawr de ma nae. Nya nyaer par nya jeq ma. Aqma, aqma jeq par nya ma-awq. Aqma iqnan jav maqya dawr jeq nga siq ma-awq. Aqma. Teu siq ma ma le, aqbur jav lar ma le. Aqma, aqma, jav ghaq jir taq nga le ma, aqbur jav tiqpov caev ir-a ma de. Tiqkhaer taef ma ma de. Aqnyir ardov yawmuiq nae aer nyir de. Aqjeq cawba naeq nyir-awq. Geudeuq ir laer dov sheuqgha naeq nya. Jeq maqloq-a maqloq-a. Ardov maqdir lar, garma tiqpov caev yawq naeq nar. Ardov yawmuiq nae aer nyir de. Aqgeu deuq ya sheuqgha, aqgeu deuq ya cawba naeq, aqgeu deuq ya sheuqgha naeq nyir. Yamae ngir ardov garma tiqpov caev yawq naeq-a. Nawmaf aqbur bae jeqjanr luf-aer. Aqjeq zuqsaq-aer, ngaq miqhaq ngaq bae nuima paer-eu mirnae ngar sheuq nar ghof-ir laer ghae. Maqngeur de, maqngeur de, dov maqngeur. Aqbur deuq-aq bi-awq, nawmaf maqngeur jeqjanr lar ngar siqnya ma. Nawr taqshuq saq ni nawr. Aqjeq saq-aer yawqha garma yawqha canr, nawmaf lof-aer jeqshuq saq tov-a. Arsiq taef nar. Maqgeuf nya maqgeuf-a, garma ya bi sar-aer nga. Aqnyir, aqnyir jeq maqgeuf maqngeur-aq. Jeq ma, jeq ma lof-a, jeq ma lof-a. Ardov aqnyir jeq cawba nae. Cawba jeq maqlof, aqnyir jeq ghae maqngeur laq. Ardov maqkur ma ir-a le. Aqma, aqma, yawr nar nya siq ma-awq. Maqgar mya ma. Aqma, aqma yawsar sar yuf-eu ma nae. Heuq, aqbur-aq jeqjanr nawmaf. Heuq, jeqshuq saq nawr, ngaq miqhaq bae-euq. Aqnymr mar dir ngaq gar nga laer, aqjeq mae yawf pirbuq lof-aer anr taq nga. Heuq, nawr taqshuq saq-a. Jeqsaq yawqha garma yawqha canr, nawmaf lof-aer jeqshuq saq tov-a. Ngar cawba naeqlaf dov baq naeq. Yawpyur bae yabi nya keuv-a. Par shawrnaeq nya mae. Aqli-or, aqli, saqlaq-or, ngaqli aqjeq laer ghae laf saqlaq-or. Or, tiqjeq maqngeur-a, maqnoeq shaq muiq de. Aqyawf yawf ghawq mar yuf daev laer tiqgar jir ghaq baq-eu jeq nga. Uqdur khawf nyiq laf guv taef ma. Nymr jav ghaq tsawv taq mirnae-euq yawqghaq ir taq nga. Tiqjeq maqngeur taq-ir mae. Teu beular nar khawfni sheuq nae ghof-ir nya mae. Guiqlanq huiq mya saqlaq-or. Aqli-or, nawmaf aqjox par ghae le teu li-or. Aqmuiq-or, garma garjawr bae-eu, aqbur bae-eu, aqcawq-euq jawrgar bae-eu, ngaq-euq baqgawq cawba-aer nae midiq laf ler muiq. Awr, aqcawq cawba nmr muiq taef-aer lawq. Aerkhawfni aqyawf heulof pyeuflar-euq mirnae, aqmuiq bo noeqshaq saef mya lawq. Aqyawf aqda jawr nar ngar dzaeq yawr noeqshaq nya. Aqyawf aqda maqjawr-eu mirnae maqgar nga teu. Aqyawf aqda garma dov-ir laf. Awr, aqli nuima noeq lar shawq nga. Ngaqli nuima noeq lar shawq nga-iq. Awr, nymr povjawr-aq, aqli jir nuima noeq lar mirnae maqgar maeq de. Ngar yawqgar yawqjir lavsav paq-aer nga. Ngar tiqghaq ir dov laf. Yawqghaq nae mq-eu khawf dir-a. Guiqlanq huiq mya saqlaq-or. Aqli-or, aqma bo noeqshaq saef mya lawq. Aqma gaq ir keuv taq aqma-or. Yarghaq lavsav deuq-anr bae oekeuv taq aqli-aq, aqjox ghae nya le-euq ni arcuiv maqgar mir-a laq. Tiqjeq maqghae nya ma nya. Tiqjeq maqdzaq nar maqya li-eu de. Ghaq maqanr nga de, ghaq anrlar paq-aer tiqjeq yadzaq nga. Dzaq mae-a ma. Saqlaq aer-eu tiqjeq yadzaq jir de, maqdzaq nar maqya jir, ghaq maqanr nga jir. Aqma tiqjeq paq lavsav naeq-ir nya de. Aqli-or, nawq pawkawq-anr tiqhaeq loq taq de. Aqmuiq tiqjeq paq lavsav naeq-ir la de, tiq-aer haeq taef de. Yawr nya jeq-awq. Maqgar mya. Mirnan-anr ghaq miqcur-a le nawr siq-a ma. Nir-aq nae cawba-aer ghaq naeq ghaq-ir-aq, aqjox ghaq-anr ghaq jeq maqghae-a laq. Ngaq-anr ni yawkhav noeq nya jeq-a. Nuima nyir mir-a. Nawr miqcur-aer pov, ngar miqcur-aer pov lof nawr siqnya maqngeur laq-eu. Nar maqya noeqshaq jeq-a. Miqcur ghaq daegar bae-euq muiq daegar bae-anr taq-euq siqnya nar, arnyaf nyiq ghaq tiqkawv lof-aer nae-euq par pov-ir taef-a nawq. Tsawrhaq ya tiq ghaq pov-anr yawq mawf-aer nawr maqlaf mir-aer miqcur tiq ghaq-anr mawf taq nya ni-a. Nawr laf mir mae nawr gardanr maqcoeq-aer dur-aer gar tiq-anr. Aqnyir mrciq studio-anr oe ma de, dawqcar dawv le ma. Aqkar lo oe ma. Aqnur nawqma yufkav maeq-eu nmr-awq. Nawr jir ni yawqha yawqha arcuiv khanqlanr paq ngar nmr-a, nawr jawrshar maqdov ni pyeuf-a nar, nawqma laqtaf saqyanq myaq-anr nga teu. Aqjeq khawf tiqjeq dzaq-ir maqngeur ma nmr-awq. Maqdzaq mawf-anr nya laer tov-aer nae maqya nga nmr-awr teu. Nymr tiq ghaq nar dzaq-a. Nymr tiq ghaq lafkhoer lar aqma nar gar tiqnan sar tiqnan ghaq lar dur-a nae, ngar noeqshaq laer dui mae. Aqnur teunav mirnav-euq maqya noeqshaq-anr nawq ni sanqnar gar paw nar ngar dan mae, jav ghaq lavsav duq bae-euq sheuq nae ir nae tiqkawv lof lavsav ir ma de. Nar mirnav taq noeqshaq de. Or, aqnur, arjeq lar ngaq-anr cawba laf-euq ardov ghaq-euq pyur buq bae bifkhof nmr nya laer, teu jar ghaq maqsiq nya. Tov nar ngaq bae bi hawsher ma. Nawr cawba ardov-aer heugar heughaq-anr laq? Aqyawf tsawrnar nar banjuiv laer kur-a de. Aqyawf-euq naqgaq arbof ghae, aqyawf-euq irkanr jawrduq arbof ghae heugar anr nga nmr. Aerkhawf ni aqyawf pyaq jawrduq nyiq gar jav nmr-aq. Tiqgar nar aqyawf pyaq jawr nymr, tiqgar nar ngamaf nae dawqpae jav mae. Nar tiq hmq mr yawf mr dmq nar hmq-anr kaq gar jav. Tov nar ngar ni sanq bif-a khof-anr maqnae aqnur nar lar caw mya. Awr, ni sanq nar ngar maqdan nmr-aq. Lar, nawr maqdan nar ni sanq ngar taef tae le nae bifkhof-ir taef-a. Iqnan gar nar-awq ni maqmuiq nga nmr. Aqyawf-anr tawv ngaq baqda nae bi tiq nar-eu mir-aer, pyur pyur bae bifkhof-eu cawq-anr aqyawf-anr tawv tiq khof geur nga nmr. Muiq taef-a, muiq taef-a. Aqnur ni sanq ngar mar mar dir maqdan mirnae nmr-aq, ngar dan nmr ngar sheuq ha naeq ler ma de. Tiqjeq maqngeur nmr-aq, ngar taef tae le nya taef-a. Nawr le dov nya ma-awr nmr-awq. Le dov nya ma, le dov nya ma. Nishawq ngar studio-anr dawqcar dawv-ir arnan par keuvlar-euq mirnae-a le. Yawqjeq laer taqnoeq nmr de. Maqnoeq-a nawq, ngar taef taef bi nya ma. Aqjeq lof-a. Hawr-eu aqghoe jawrbaw nir mae laf? Awr, ngeur mae. Ngaq ghoe jawrbaw maqjawr-a. Teukhawf ngar aqyawf-eu aqcaeq ma, aqjeq lof-a. Awr, ngeur mae laf aryaer-or. Aqnyir jeq ardov banjui naeq-aer mr mawf nya laer aer le. Awr, ardov banjui jawr mae. Teukhawf aqyawf ardov banjui jawr sar maqdov-a. Teukhawf aqyawf aqma jawr mae laer ur-awq. Aqmuiq-or, aqgar ardov banjui nae mawr mawf ya daq-aer taeq lar-awq meuq-a. Lar-awq bo, lar-awq, lar-awq bo. Muiq-or, tov nar nar ghof-ir ma muiq le. Awr, aqjeq mawf-awr nya bur-or. Aqyawf lar aqbur ardov banjui-euq pyur khof bae bikhof naeqlar le. Aqmuiq aqli-euq pyur khof bae ya laer. Aqjeq lar meuq mirnav pyeuf-a lar lar. Mirnav aqbur aqma gharduq jav ghaq ler gar lar, aqbur nae maqsiq nya-eu tsawrhaq dovler nae, aqbur eqbeuq nyiq-anr gheudar laer cawq lar heugar, ardov banjui aqbur cawba le gar mirnav pyeuf tiq-a lawq. Awr, aqmuiq aqli nae cawba naeq-eu beu aqbur lawr hawr ngaq aer lawq laq. Ngeur ma mur, nymr ardov banjui aqjox ghae maqsiq laf maqgar maeq lawr. Maqgar mae bur-or, tiqjeq maqgha noeqshaq-a de, yaghaq bidzaq taq-euq mirnae yufkav ghae shaw-euq mae. Awr, tov nar maqgar mir-a meuq-aq, aqbur bawrda mirnae ardov tov ghae-eu laf, aqbur nae maqsar nya-a lawq. Ardov nyiq tawv guiqlanq nar huiq nya lawq. Tiqjeq maqngeur-a bur de, aqyawf jir jawrshar dovlar-euq mae, noeqshaq jeq maqjav yar de. Awr, tov lar nar aqbur nuima sar mya meuq-or. Pyur puq-aer bi ghawq-aer meuq-aq, mirnav bikhof ma laer noeq khawf, ardov maqghoe jeur-eu mirnae maqya bikhof-a lawq. Teumirnae iqnan hawr taef bikhof lar lawq. Aqmuiq byan maqbyan nga laer tiqpov bikhof-a lawq. Tiqjeq maqngeur bur-a de, guiqlanq huiq mya de, tiqjeq hawmq par luf mae de. Aqmuiq tov nar aqbur tiqpov of-aer de. Aqma jawrshar maqdur mir-aer jav lavsav taq le heugar aqbur ya of keuv-a. Hello. Jeqlof-aer. Nymr aqma-anr ngar yawqdawq nymr janrnaeq mya-aer da. Ghawqmya bi ga, ghawqmya bi ga ngar janr jir naeq nya mar tov-aer da, aqjeq maqnoeq shaq-a nawmaf. Ardov. Jeqlof-a. Aqnyir bae pyur tiqjeq. Aer, nawr pyur maqpar-anr shaw-aer laf. Ngeur mae dov-aq, nymrkhaq aqjeq mr khawfni, nuima noeq gar maqlar nya, pyur khawfni tiqbar-aer maqpar-anr shaw ma. Teumirnae ardov bae sarlar-euq dov-aq, tiqjeq bifnaeq dov de. Nawr kaf mirnae ngar nyir-aq. Nawq nae jawrluf teu aqsur muiq yaeq yuf-a le deu. Teu aqnae yurnya nav nawr yawshawr sar ya jawr mae. Aqnyir siqnya ma dov, aqnyir siqnya ma. Aqnyir naeq-aer can deu aqsur muiq yaeq yuf-a laer aqnyir siqnya ma. Aerkhawfni aqnyir aqyawf-anr gaq khawfni aqyawf aqnyir maqgaq khawf-a nga. Teu aqnyir banq laf, aqnyir banq laf dov. Banq mae nyir-aq nawr banq. Pyurshuir nawq laf anr le luf ngae nawr maqnyaef mir nya deu nawr banq mae. Arciv laejae dav siq. Ardov, nawr aqnyir bae banq lar taef-aer nga. Ardov sharnoeq hawsher, tiqjeq maqngeur aqbur khoerghaq-aer bae ardov daefle shirler gaq gaq-aer tiqjeq maqnoeq nga. Ardov, aqnyir navmaqtser ardov banq dzaeq nga. Ardov arciv sharnoeq hawsher. Aqnyir yawlaf-aer aqyuif nyir-a nawr, ardov aer-euq ghaq tiqjeq gardanr maqtsoeq gar tiqjeq maqmr nyir-a. Nawr aqyawf bae yurya nae khawfni aqjeq gardanr tsoeq-a dov. Aqyawf aqpyur maqjav irshaq yaq tiq ghaq mirnae, nawr aqyawf bae yurya khawfni aqyawf bae mr mr yaer bidzaq taef mae dov-aq. Nawr sharnoeq hawsher dov, teu maqngeur nya laf laer dov. Aqnyir-or, ardov laftav gardanr maqtsoeq-aer deuq nar, gardanr maqtsoeq-aer deuq nar, tsergawq tiq mawr taef-aer maqtaev saef nya. Nyataf nan aqnyir siqnya-ar taef-a. Euqlawr euqlawr, lof-aer nae yahaw nga siq-aer nae. Lof-aer nae haw, lof-aer nae haw, lof-aer nae haw. Aer, aqli beu tur kale shaw ngar-iq jawrshar dovlar-euq mir-a laf le-awq. Awq, aqma-awr tiqjeq maqpar myav ma lafnyir irdov laer ma ma. Aqjeq janr teu nar taeq tae lafnyir paw irdov mawf nya le-awq. Ghawqnaq nyiq nan smq nan naq-awr nae irdov maqngeur-a. Heujeq lor ma-awq. Aer, ngaq pyur bae gar dov maeq-eu dur aqsur-aq nae aerkhof laf ma-awq. Ngeur mae le-eu mirnan ba nawr aqbur tiqpur cawba ir-euq gar lawr, khoergar gar dov yaq ngaq dzer aqbur yaer bur nae bif ha khof naeq lar-euq ghae-a teu. Aer, ghae byov nga, ghae byov nga nae. Aer, maqanr ngaq ma ma-awq. Aqjeq byov ir laf le-awq. Aqli nae cawba naeq-eu aqbur khoerghaq beu nuima yawdawr gar dur-ir mae. Aqyawf ghawrmawr larkeuv nae bif ha khoflar-euq ghae mae. Byov nga, gar pyur bae bif khoflar-euq aqbur ghaq-euq aqbar byov nga ma mqpar nga. Aqbur khoerghaq arbar aqjeq dzar mirnae aqli pyur pawq bae lafkhoer anrlar-euq nae. Aqli hawr-eu aqbur khoerghaq beu khoerjeq le laq? Aqma maqsiq nya ma. Aqli-aq aqbur-aq bae siqnya, aqbur aqli maqsiq nya ma. Aer, aqjeq-a laer, nawmaf garkawv beu aqma beu maqpar siqnya mir-a de. Aqli-euq garkawv aqma aernaeq-awq, aqma maqsiq nya ma. Nymr lawrlawr siqnya mae. Aerlof aqbur-aq aqgar jawr laer aer-a nar ma-awq. Aqbur khoerghaq aqgeu gar jawr-eu laer aqma jir maqya narhaq li-aq. Aqma aqjeq janr mir maqnarhaq-iq ma-awq. Aqjeq ghae nya li-awq. Aqyawf-euq kanr maqpov mawr keuv pov-ir ma ma ngar ma. Miqcmr-aq, pyur bae ngaqma dov-ar miqdov-ar-aq-ir. Arpyur-awq maqdov tiqjeq maqdov-ar nae, aqyawf arbar miqdov-ir-aq-ir. Yawr naeq-aer banjuq, nawr mq-aer aqyawf arbar bae deuq-euq. Aqyawf nymrkhof aqjeq par ghae nae banjuq. Nar aqdui janr-a nae. Miqcmr mqpov mawr-ar mqdov maqdov-ar nya nga, aqjox-awq pov ma. Nawnyaf taef-aer-awq, ngar garkawv jav mir maqdawq nya. Jeqcawq cawq maqlar nya-aer nawr. Ngar jawrsheuq-awr, nawr aqgar ir-awq ir, nawr aqgar gar can can ma nga. Arnyaf nyaf tov lof-awr. Bawjir nawr ngar bae cawq maqmuiq laer noeq-a. Yapov mae nawnyaf-aer oeqcawq. Maqpov mawr bae yapov miqcmr mqpov mawr-ar mqdov nya. Ngar maqdanr mae, bawjir ngar maqdanr, aqma dir maqdanr mae bawjir-aq. Nar nawr bawjir aqyawf nganyaf pov-aer maqdanr. Jeq ngar ngar nuir-a jeq. Nawr gar jav-aq. Taqpar mawrmawr, heughaq taqpar mawrmawr, nawq-euq gharduq jardov lof-aer, noeqhaw nawq zanqpaw yawq de. Taqpar sharnoeq, heughaq taqpar sharnoeq, maqpyeufle nya-eu nuigar heu, nawr ngae jir shawr yawq de. Guiqlanq maqjeq mir, gaqgar nae ka-ir mya, yawawr irshawr mya, nymrnav tiqghaq nae ngoer ma. Byaerdzae yawq, gaqgar nae byaerdzae yawq, nawq-euq gharduq baqda maqtsoeq ngar, yawkawr maqaer byaerdzae naeq yawq, ngae byov yawq, gaqgar nae ngae byov yawq, nawq-euq nuima lafkhoer taqpar bi jawr naeq lawr. Guiqlanq maqjeq mir gaq-eu gar pov mawr-ir aqma-aer, iqnan nan gar pov-anr pov mawr nya-eu. Miqcur laer aer-aq, mr jeq tiqgar-aer mawr-ir ngar, aqgeu aqgeu meuq haq-anr pov mawr-ir paq nga, aqgeu aqgeu haq-anr. Aqjeq mirkhanq bae jawr-ir ghawq ngir maqpov mawr keuv pov ma. Nawq nuigaq beu arjeq ghae-anr ngar-iq nawr-iq. Aqbur deuq aqnae mawrnya jeq pyeuf-ir Miqyaer nga. Aqyawfmaf mawr nar jawr ngae maqsar nya-ir. Heugar pov mawr nya nar yawqgar yawqpov ma jawr. Noeqhaw nawq zanqpaw yawq de, taqpar sharnoeq, heughaq taqpar sharnoeq, maqpyeufle nya-eu nuigar heu, nawr ngae jir shawr yawq de. Guiqlanq maqjeq mir, gaqgar nae ka-ir ya, yawawr irshawr mya, nymrnav tiqghaq nae ngoer. Iqnan aqda bawr yawr naq nga mae, aqgeu gar ir ler le da. Iqnan khoerjeq nga ler, maeqbawq bawq jeq ceuv jav nga khoermirnae, ceuv nar turle laer turle ma. Maer uqsaq khawf dzaq-anr nae taef le-euq. Lavsav taq ma laq? Lavsav taq ma. Tov nya mae laq, tov nya mae laq. Aqli-eu jeq ghae nga laer aqjeq maeq la? Aqli maqtur le-aq siqda-anr jeq ghae maqsiq. Or, aqli lavnoeq-aer mq ngar-aq, jawrsar mqdov maqsiq nga da, jmr keuv keuv maqtur le ni. Maqsiq de ngar haw-ir-a de. Hawsher hawsher. Aqli-or, noeqlar ma laq? Aqjeq-aer ma-or, aqjeq lof-aer ma-or, maqsar taef ma. Aer, Gaqli bui maqtmr maqsiq mae. Aqjeq ghae nya le-or. Aqjeq ghae nya le-or, jawrsar maqdov nya la. Jeq maqaer ma, mircif arjeq jawr mae janr mi nya ma. Bae tur tawr taeq-euq de. Nawqda lof taq nga ler, iqnan nawqda maeqbawq bawq ir jeq jav de li-or de. Aqli-or, par yawf khuf laer laf ler nawr. Tur tawr taeq-awr le. Nawqda lof taq nga ler, iqnan nawqda maqdan-ar de li-or de. Bi ir-awq ma, aqda maqtser dzaq nae bi ir-awq ma. Aer, heulof maqya le. Aqmyan ya haw laf teulof-aer nawqda nawr maqanr nar khawf maqdzaq-a mae. Tur tawr taeq-awq, nawq-anr lof taq nga le-a. Tur nae ircuf juif de, ircuf juif-aer nae oe ka de. Nawqda lof taq nga de, yawkawr kawr ma de. Aqli aqjeq ghae nga. Maqtur le-aq siq-aer nae. Aqjeq mirnae maqtur maqdawq. Mircif arcuiv yuf mya nya jer lawr. Zaqdeuq ghaq teulof ghae-eu, uqcif paw ni internet haw aqmuiq muiq khoerjeq muiq-aer aqyawf nuima anr jeq ya haw nar, uqcif yuf maqnoeq, dzaq-eu maqnoeq, dawr-eu maqnoeq ni tov taef-aer muiq mae. Zaqdeuq ghaq arnav nar aqmuiq muiq gar gaq maqsiq. Tur le sawq maeq taq. Aqyawf ircuf juif-aq nar oe ka laer mae de. Arnya le-eu aqcuiv muiq paq-aer hawkeuv hawkeuv bijawr de ma le. Aer, yawkawr nga mae. Ircuf juif-eu teunav nar kawr le laf le. Aqjox maqjeq-a ma, yawr tiq ghaq siq. Aer, maqdir laf. Maqzir da-awq. Arlawr sawq laer myav ma ir ma-awq. Teunav ni bym ngae laf, teunav ni bym ngae laf. Nawr dawqdawq jawr. Dzaq dzaq-eu, dzaq dzaq-eu, dzaq nya sawq mae te. Sheuqbanq nae maeq dui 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 dawq ma ni-a. Arbar tsaq dawr-a sheuq-awr teu-awr-aq maqoe mir nuima maqmuiq nya. Ngar teunav kur maqoe nan ngar daefle-a nawr-awr maqgaq-aer, aqjeq garkawv jav maqjeq-eu. Aqyawf maqoe par muiqdzaeq-aer maqjeq-a. Aqyawf oe nar maqya dzaq-eu, aqyawf maqoe mir-aer ya dzaq tiq nga. Dzaq ma dzaq ma. Nawr jav dzaq gar-aer nar nawr jav ghaq yadui dui mya nga. Dzaq ni mya dzaq dzaq ma. Maqnoeq maqya noeqshaq. Nawr tersar maqza gar mir, aqgeu gar nawr ir yawtaq-eu. Ngar ngeur ceur-awr car nga. Naqgaq ngae khawf maqbaq larni, nawq nuima par ir shawq le lar. Uqcif yar-aer haw-awr, maqngeur nga hawjur, tersar muiq deuq maqngeur nga, yawshawq-eu tmr ma, tmr ma muiq maqngeur nga. Maqmuiq ghaq byaerdzae laf-eu mya. Gaq-eu jeq ngaq-anr maqor lawr nya. Ngar nmr nawq nae sawr dzae-eu yadaq nya. Nawq nae byaerdzae nar ngar tiqjeq maqdzanr nya. Nawq nae biflar saqyanr bar nae ngaq nuima nargawr pyeuflar mya. Gaq-eu nuima bar nae ngar shirtawq taeq-ir mya. Eqshaqlaq yaqkhav nawr pyawq maqza mawr. Ngoerlar baq-ir-awr, nawr tersar maqza gar mir, aqgeu gar nawr ir byov taq le. Naqgaq ngae khawf maqbaq larni, nawq nuima par ir shawq le lar. Uqcif yar-aer haw-awr aqgeu cae byalar. Aqnur, ardov ur-aq lar khoer nae nar ngar cawba naeqlaf ardov ur-aq ma nae. Ngar laf, ngaq nymr bae cawba naeq-eu guiqlanq huiq mir-a de. Tiqjeq maqngar nar. Ardov khoer nae nan diq nar-eu taq-aer mya laf. Tiqjeq par mya nymr-a taqler shaw mya. Ardov nae aqnyir kawv cawba naeqlaf guiqlanq yawr huiq nya. Maqngeur nmr aqnyir ir-aq aqjeq pyeuf-eu maqbar siq. Aerkhawf ni, Aqnyir-eu baqda nae ardov tov yabi pyeuf nar-aq ma. Awq, khoerngae nan uqduq dae nar heu-aer tiqjeq taef aqnyir-aq tiqjeq maqngae aqnyir-aq tiqjeq maqpar ghae mya. Jeq maqghae jeq maqghae aqyawf uqduq dae nar heu-aer tiqjeq taef-a. Miqcur baqda banae ya-euq nuima nargawr-eu gar lavsav-anr maqawf-a. Ngaq baqda nae laer. Aqjeq shafdawr geuf-eu jawr-eu nymr nae taef-eu. Maqmawr ngae da pov saef pov saef pov. Aqjeq ngae jav kawr mar ngaeq tae taeq-aer aqjeq garkawv jav laer. Aqyawf bae aqjeq sar-aer kawr mar sar tae taeq-awq. Aqjeq ghae nga jeq-eu teughaq. Ardov tiqjeq sar khawf nya. Ardov bae-eu arbar heu, ardov jeq bif khof-ir. Ardov dawq aqnyir tiq hmq narhaq maqnga. Aqjeq mirnae aqnyir arbar ardov pirkuf gar-anr. Jeq gawr. Aqnur, nar beu tiqkawv lof jawr nga ghae nar garkawv teu ngaq-anr civ khawf bisiq nya tiq-aer mir tov lav yaf taq-eu nar. Nar taqshar ma nar-aq. Aqjeq mirnae nar ngar dawq garkawv teu hmq-aer duq-eu circir maqsiq nya-aer nawr aernaeq-eu jeq. Aqnyir-or, nawq bae maqbi siqni ngar nawq bae arbar dae hoeq teu ngar nawq bae tanqsar ma. Khoerngae nan nawq arbar dae hoeq taf nar, aqyawf nuima nawr-aer gar taev javluf-a le. Aqyawf bae ngamaf ur ngaq laer noeqsiq. Nuigaq tsawr ur-aer, nuigaq tsawr ur, nuigaq tsawr ur. Bawjov nawr aqjeq laer kawr-a. Kawr kawr ma-aer nawr saqdawr dawr janr bawjov-aq, aerba saqdawr siq nga. Kawr naeq kawr naeq. Jeq meuq-eu ngaq siq ma-eu. Jeq meuq-eu ngaq siq lar. Nawr maqsiq nya. Nawr aqbur ghaq nae nymr keuvni suqsaq-awq ngar siq nawr-iq. Aqnyir-or, ardov aqnyir bae tiqjeq aermawf nya le. Aqjeq aer jeq gar dov aer-eu. Ardov aer jeq jav nar, irkov ma aer-eu aqnyir aryamq maqpar jav. Ardov aqnyir bae gaqnya nya. Aqnyir ardov bae gaqnya ma laf nyir-or. Mqjeq ler nya paq ardov-a. Ardov nuigaq aqnyir bae gaqnya le nya. Ardov nuigaq purcoer ni ghae, ardov arbar dae dae can nga nae aqnyir bae mawr nga nan nae gaq gar nae iqnan keuvni nuima maqjir ni aqnyir par mawr nae par gaq nya nya. Mqjeq ler nya paq ardov-aq, aqjeq mirnae nar, aqnyir-eu nuigaq garkawv maqshar le. Awq, geufnya taef aqnyir-or. Aqnyir har gaq koflar tiqnan nga keuvni ardov aqnyir bae dawqluf ma. Aqnyir-eu taqpar luf nga ardov. Aqjeq mirnae nar ardov laer aqnyir-aq, mq hawr mirshaq lof-aer heugar mirnae, ardov laer aqnyir laer mqpar pyeuf ler nya mae. Or, aqnyir-or, aqnyir-euq zir hawr nae ardov-euq zir aertaq beugar maqbeugar-eu garkawv maqhuiq-aq. Ardov geufmawf tiqjeq aqnyir nuigaq taef nyir-or. Maqpyeuf ler nya-a lawq. Aqnyir jawr pae jawrsar maqdov aqma jawr mir-aer, aqma barjir jawr nae aqma bosav naeq mawf nya-a lawq. Dov laer aqnyir mqpar pyeuf ler nya mae. Awq, aqma-euq garkawv nae tiqjeq maqnoeq shaq-awq aqnyir-or. Aqnyir bae gaqlof-eu aqma keuvni ardov jir ni gaqnya taef-a. Aqnyir harlof-awr nae aqma harlof jeq garkawv-aq ardov cawba naeq nya ma nyir-or. Guiqlanq hmq mya dov aerkhawf ni, aqnyir tiq ghaq nae cawba-eu gar maqgeu mawf nya. Aqnyir-or, uqshoe ardov nae ngaeq-eu khoer-aq, ardov-euq nuima nae ngaeq taef nyir-or. Aerkhawf ni-aq, aqnyir gaq koflar tiqnan keuv ardov aqnyir bae dawq ma.